Atia! Me hanga tātou he waituhi kano mā te putiputi. Anei ngā rauemi. He pakeke hei ringa āwhina māu, he ipu koata, he raupua, he pehu, he tātari, pepa mā, me tētahi taitai peita. Tuatahi, penupenutia ngā raupua mā te pehu nei. Purua ngā raupua ki te oko, ā, ka uwhiuwhi ki te wai wera. Waiho mō te kotahi rā, ināianei tātarihia. Tīkina he pepa ka tuhia he reta mā te waituhi kano nei. Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.